Dárwazasın tepkende hesh kim yoq. Kim shıǵadı? Hello, everyone. Dawıs bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Dawıs normal. Bye. Dawıs нормально ma, dawıs?